Thaureymei akhat tuang 27 khou rui na 28. Kumna Ravguangc rui maansei ta damclou the, kata luina damclou the. Kamei rui gaanvmei le ntumei damclou the. Ravguangc rui kaniw khou heikumna suaihiamlou the. Lungking lungkiuna lungc pat tho, kandih kapwm hei lungc pat dik tho. Kumna kandih ti hei sin tho. Duipui, khaga, nrui thau rui khatni kandih namru khou kalung bammei khouringh kata naru khou kaipouc sw tho. Ravguangc rui na mi tuang bangc kandih hei gaanvmei khatni ntumei khang damclou pi tuang the. Mi tuang damclou bammei kaguay ruc khou hei guang tuna lung tho, sinna lung tho twmei hei Ravguangc tuang latdanv di the. Kum tei bi zaeng khou rui na sa hei aniu nowkau nowlouna kumna lungc a bammei tuang the. Mi hei Ravguangc rui na nuhlou pi tuang the. Nowsuanmei twmei hei nthanmei tuang taanv the. Nowkaumei twmei hei nthanmei tuang the. Ravguangc rui na kahawmei the. Kumna nowsuanlou bammei tabui khang cho tw e the tho. Ravguangc lat khou kum salou the, Malakai 2 tuang 15 khou, Ravguangc rui nangniw ta pumh khat bumaengh khatna tiswlou tu hamhna cho? Heikumna kamei rui swloumei hei tabui lam khang cho? Mi hei Ravguangc tuang mei ling swmei, nangniw kikta lungc pat khang e. Hei zaeng rui nangniw ganv khatna sini kanow khou swloumei latding tei swbak riu. Kumna salou the. Mi hei Ravguangc lat the. New Testament khou ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na reyliangmei swna Kana khou nowsuanmei ganv khou tei miracle, angakmei tuang charynmei taanv talou kan the. Dui ta drakha dui tiguatlou kan the. Nowkaumei mei twmei hei aniu thay tang ngam mak ge. Maansei khatna sini thay bammei tuang na mak ge. Kaganv ni thay mak ge, kanow ni thay mak ge. Mi guay Ravguangc rui na pumtan tiilou the. Charynmei taanv daihmei taanc pat khang Ravguangc rui na tiilou pi tuang ni the. Asei hei, asei kahak e ni, nowpouc nowpei khou Ravguangc rui na taanv daihmei talou puni twmei lwm e. Khatni na guanglou bam gaymei guay khou ni Ravguangc tuang charynmei miracle tei howmei sw kan di o. Mi hei John chapter 2 tuang khou tei aniu zauc pui the, nowsuanmei tingmik khou tei, Kana khou nowsuanmei tingmik khou tei Jisu Khrista ta ni kawlou e, kakaikhunmei ta ni kawlou e, katuang disciple nunc guay ta ni, nzianmei guay ta kumna kawlou the. Kumna Ravguangc tuang charynmei tei kaniw how kan the. Kumna sa e, kaikhun rui na riguanna machunna lou bammei tuang thimmei ni pou kalou dat puni. Nowsuanmei ta meic guayna nthukmei swna laa ni nai. Khatni nowpouc lang, nowpu lang, swm phuam lang ni nai. Kalam thu, lungcma lungcmaumei ta Ravguangc rui latzan sw puni. Nowsuanmei tuang taanv hei nthanmei tuang taanv e, Ravguangc rui na kahawmei tuang e. Mi hei aniu taanc suina taanc puni na re. Gaanvmei ntumei, Ravguangc rui na chwnmei khou, ningmei khou aniu rui na lung khang kamei rui na swlou pi tuang the. Chakhwang swmei, nowsuanmei hei meic gaymei chakhwang swna sw ni na re twna kumna salou the. Tabui thiak khou aseina kha kanei ta kau khou tidungclou lana chakhwang sw ni cho kum mak ge. Panty sansaeng hei nowsuanmei hei chakhwang swna bam ni re. Kaganv rui kanow ta, kanow rui kaganv ta chakhwang swna lung ni re. Kanac nunc ta chakhwang sw ni re. Kapui kapu ta chakhwang swna lung khang tei Ravguangc rui na kumna tiilou pi tuang the. Ai duina kha meic gaymei khou salou nimei thu, Honour twna sa bammei, chakhwang swmei tw bammei hei tabui si cho twmei tei aniu zazau khou, mi kiu thu, aniu Ephesians chapter 6 tuang verse 1, 2 khou tei ni kumna hylou the, nang pui nang pu ta chakhwang sw nina re twna kum sa the. Chakhwang swmei twmei kiu tabui kumhmei ta si cho? Chakhwang swmei khou tei fear God, Ravguangc ta pingmei tei nai the tu e. Greekmei tuang lat kaeng khou thu, chakhwang swmei twmei hei Ravguangc ta ping thayna lung khang, mi kiu tu kumna nzianna, Ravguangc ruina aniu ta nzianlou rey the, number one khou nzianmei the, kaikhunc khou nai nimei hei. Ravguangc tuang gun ga kiu tabui cho, nzianmei de, God is love. Mi tei First John chapter 4 tuang verse 8 khou tei kumna hylou the. Ravguangc hei nzianmei ra di the. Kachana puna ta nzian mak ge tei thu, kamei hei Ravguangc ta thay mak ge twna kum sa e. Jisu Khrista rui ni sa the, John chapter 13 tuang verse 34 khou tei, nangniw khat khat ta nzian o, love one another, twna kum salou the. Nzianmei the, Ravguangc ruina aniu ta nzianlou pui zaeng khou rui aniu ni khat khat ta nzian o, nzian nina re twna kum sa pui tuang the. Mi Ravguangc tuang attribute kagunc kaga di the. Sa e, mi tuang kaikhunc khou Ravguangc tuang gun ga tei nai khang kage nai the. Image of God, Ravguangc tuang lwnluimei tei kanei ta tei damclou pui tuang the. Nganvmei tei ni Ravguangc lwnlui the, ntumei ni Ravguangc lwnlui the. Mi kiu tabui cho? Love. Ravguangc lwnlui e tei thu nzian puni the. Ravguangc lwn thu nzianmei di the. Ravguangc tuang kheiliak khou nzianmei di the. God is love. Ravguangc hei nzianmeipu the twmei tei aniu thay e. Kummei zaeng khou rui reyliangmei tuang Ravguangc tuang gun ga hei nai nin the. Kum pumei ganv khou khat khat ta ni chakhwang sw puni the. Kaneimei khou tabui cho? Holy, nthanmei. Reymei Peter 1 tuang 15 khou tei, nangniw kheiliak lamchat tei nthan o twna kum sa e. Gaanv ta kiu chakhwang sw chang tei thu, now hei ni nthanna lungc puni the. Ravguangc tuang gun ga tei kakhou nai puni the. Kumna gaanv rui ni nthanna lungc puni the. Ravguangc tuang kagunc kaga tei how puni the. Kum ti khou ruina gaanv ta ni chakhwang sw ni tuang, now ta ni chakhwang sw ni tuang, nthanmei tuang gun ga hei Ravguangc tuang gun ga the. Mi hei kaikhunhmei khou nai nin the, gaanv khou nai nin the, now khou nai nin the. Kathumhmei point rui tabui cho? Forgive. Kuakloumei, kuaklou thaymei. Ravguangc thu kuakloumeipu di the. Matthew 6 tuang 15 khou, ai rui kuakloumei kumna nangniw ni khat khat ta kuaklou o. Kum mak ge tei thu Ravguangc ta how ni tuang ra mak ge twna kum sa e. Aniu now ta kuaklou ngam makmei, gaanv ta kuaklou ngam makmei nunc tei thu tingkauh ni tat palak khe na ning e. Kalam thu kapaek kuakloupuimei tei na kha aniu tingkauh tat puni de. Kummei zaeng khou rui Ravguangc tuang gun ga hei tabui cho tw e tei thu, now ta kuaklou ngammei, gaanv ta kuaklou ngammei hei thowmei the. Khamhmei khou latpiumei, Poubauhmei Jisu Khrista kahak kani kapu latpiu lana, mi tuang bangc kani khou guang a kapanty kat gualou the, sacrifice lou the. Kumna kamei tingkauh ta dat kan the. Aniu Christian tuang thowmei thu tabui cho tw the, latpiumei. Gaanv rui now latpiumei, now ruina gaanv latpiumei mi the. Poubauhmei Jisu Khrista kahak kapu lat tei piu lana mi tuang bangc kani khou guang pi tuang na the. Kummei zaeng khou rui kaikhunc khou hei latpiumei twmei nai nin re. Thowkumhmei ruina khan bam nuh e. Kummei tei thu kagaanv latpiu rey ni ni, kanow latpiu rey ni cho twna thowkumhmei thu ning a bam nuh e. Ai ruina thu nthan thiang a thay e. Kagaanv ruina kanow latpiu rey ni the si. Mi hei biblical di the. Jisu Khrista ni kaziap phay tei kamei rui khiulou tuang de. Ai nangniw phay khiulou tei mak the thu nangniw ta ni tuang ra mak ge. Hei zaeng khou rui sa e nchinloumei hei Lialoumei hei nangniw ni tana taanv tho. Aniu thu, aniu khaipui ruina nganvmei phay khiulou rey khang ning e. Kum sa ki mi tei ram mak khe. Oja ruina student phay khiulou rey nin the. Pu ruina now phay khiulou reymei, khatnina naw nunc phay khiulou reymei hei aniu thau di the. Gaymei tei lialou khang tei pu nunc khou tei pumtan nai the. Mi hei the, gaanv ruina now latpiuloumei khatnina now ruina gaanv latpiulou nin the twmei. Latpiu pw khou latgay lou gaymei ni nai dat ni tuang ram mak khe. Kumna Isaiah, Jeremia, Ezekiel kaniw ruina nchamloumei hei tabui cho tw e thei, nang rui gayhawmei tei meic rammei khang talou rey tio twna kum salou e na. Matthew 7 tuang 12 khou ta. Kummei tei thu, gaanv ruina gayhawmei ta now nunc khou talou rey khang kage na the. Gaanv ruina hu nin de, gaanv ruina talou rey nin de twmei Bible lat thu mi hei the. Kum sa ki aniu thu ning kadat bam khou ni nuh e. Nganvmei khang ntumei rui talou rey nin de twna ning bam nuh e. Kum sa ki Bible lat thu nganvmei ruina ntumei khou talou rey nin the twmei than thiak nga hylou the. Khamhliang khou mi tuang gunga padeih thu nai puni the twmei ai lwm the. Sei guanglou bangmeimei guay ni the, sei duan kathatlou nimei kaikhunhmei khou ni the. Nzianmei number 1 the, kaneimei khou nthanmei the, kathumhmei khou kuakloumei the, padeihmei khou tei latpiumei. Hei hei kaikhunc khou nai nin the. Kumlana kaikhunc khou agay gimei maek khou tu e thei, tau sa kanmei tei kumna, sei khou guang dungc bam gaymei nunc hei agay bam ni agay mak bammei ni thay mak khe. Kum sa ki agay bam kan ni the twmei ai thulou the. Kaganv ni kalung pum nungc nai the, kanow ni kalung pum nungc nai de. Kumna kanei thowkumhmei thu kalung duimaimei thu kaphi ni kaphilou bammei nai khwang khe, bailou bammei ni nai khwang e. Kanow rui ni, kaganv rui ni thay mak khe. Kummei sa tiki mi kumhmei hei agay agimei maek khou tu e thei thu, muhzwng nunc tuang rule, kumna ka the principle, doctrine thu tabui cho tu e thei, kaganv ruina kanow khang talou rey ra ti thei agaymei twmei nai dat lang khe. Now ruina ganv khang talou rap ti thei kamei ning khou ning tuang, tuni tuni tuang, kum se tuni liangmei tuang puat tei ganv ruina kakaipui khang tiilou khang, number 1. Kaneimei khou now rui ni kamei tuni nimei puat tei ganv khang tii ni nin, tuzihzihmei thu tii nuh mak khe. Gay liangmei puat tei kumlou bo, kabungc tei khak pat pumei ganv kaga tei, daic liangmei tei meic kaipui khang tii nin de. Mei tu nuh mak ge na, ganvmei rui tu nuh mak khe. Gay liang liangmei tei, kummei ti thei thu neih khatna sini agaymei twmei nai dat ni tuang the. Sisimei ti thei thu, ei nang tabui swna akhang simei ti tu tw puni dina. Hei zaeng khou rui gay liangmei tei aniu tii nin the. Aniu now khang gay liangmei puat tei tii nin de. Khatnina ganv khang aniu tuzihzihmei tii nuh mak ge, tuni liangmei puat tei gay liangmei tei tii nin the.